se 2 razy, zanim zrobisz coś, co zmieni twoje życie, będziesz miał problemów 100. Wyciep tego jointa, odstaw to piwo jak jedziesz. Zostaw ten nóż doma, jak nie chcesz iść siedzieć. Nie udowadnij nic nikomu, być einfach sobą. Nie musisz robić tego ino, bo inni to robią. Kiedyś jego spotkał, nie wie kiedy to było. To wydarzenie pogląd na życie zmieniło. Miał 16 lat, a se uważał za gangstera. Noż w ręce kata na karku chował bull terriera. Doma robił to co chciał, nikt se nim nie interesował. Małego se z kolegą na ulicy wychował. No przy sznapsy i cygarety, aż bez tego już nie umiał. Potem brał już narkotyki, żeby o wszystkim zapomniał. Że towarzystwo bez pieniędzy, no ja to musiał kraść. Pora razy se udało, ale kiedyś musiał wpaść. Wylos po 2 latach, bez żadnej chęci do roboty. Zaś to samo towarzystwo i ty same głupoty. I zaś kolejną zima, a on bez dachu nad głową, bez grosza przy duszy, wali do klienta z paczką nową. I zaś jak dziennie na ławce, spał na walony, stądli go na drugi dzień, ale już był zamarzniony. Zastanów se 2 razy, zanim zrobisz coś, co zmieni twoje życie, będziesz miał problemów 100. Wyciep tego jointa, odstaw to piwo jak jedziesz. Zostaw ten nóż doma, jak nie chcesz iść siedzieć. Nie udowadniaj nic nikomu, być einfach sobą. Nie musisz robić tego ino, bo inni to robią. Miała 15 lat, myślała, że może wszystko. Cygareta w gębie, on żartał i jedzie na dysko. Mogła łazić kaj chce, muter se nie interesowała. Sama cały dzień ino piła i spała. Fotra nie znała, muter już sama nie wiedziała, który z nich to był, bo na tydzień ich 4 miała. Działka szukała miłości w autach po dyskotekach, zawsze w mini roku i na wysokich krąflekach. Ze szkołą skończyła, bo przyszłości w tej nie widziała. Ważniejsza była kasa, codziennie zarobiała. W końcu była pełnoletnia, a wyglądała jak 30. Zniszczona tryban życia, ciągnie następną kreskę. W końcu miała już dość, już nie chciała dalej tak żyć. Chciała założyć rodzinę, jak większą szczęśliwą być. W końcu spotkała kogoś i cieszy się, że kogoś ma. Chciała zacząć nowe życie, doktor stwierdził HIV. Zastanów se 2 razy, zanim zrobisz coś, co zmieni twoje życie, będziesz miał problemów 100. Wyciep tego jointa, odstaw to piwo jak jedziesz. Zostaw ten nóż doma, jak nie chcesz iść siedzieć. Nie udowadnij nic nikomu, być einfach sobą. Nie musisz robić tego ino, bo inni to robią. Zastanów se 2 razy, zanim zrobisz coś, co zmieni twoje życie, będziesz miał problemów 100. Wyciep tego jointa, odstaw to piwo jak jedziesz. Zostaw ten nóż doma, jak nie chcesz iść siedzieć. Nie udowadniaj nic nikomu, być einfach sobą. Nie musisz robić tego ino, bo inni to robią. Zastanów se 2 razy, zanim zrobisz coś, co zmieni twoje życie, będziesz miał problemów 100. Wyciep tego jointa, odstaw to piwo jak jedziesz. Zostaw ten nóż doma, jak nie chcesz iść siedzieć.